Sehingga batuk itu sebenarnya ada respon normal tubuh untuk melindungi dirinya. Oh, oke. Tapi gejala awalnya pasti ada batuk atau pilek atau nggak pasti ada? Nggak selalu. Kadang diawali dengan respon tubuhnya muncul duluan. Demam dulu. Kemudian disertai dengan batuk, pilek. Termasuk pilek itu juga respon tubuh untuk melindungi tubuh dari iritan lainnya. Jadi lendir itu dikeluarkan sebenarnya untuk menjaring kotoran, kuman, dan melakukan pembersihan supaya tidak masuk ke dalam jaringan tubuh kita. Tapi di sisi lain menjadi bergejala karena tidak nyaman kan jadinya buat adik.